Laipian Pau Cin Hau in Lailui khua pan Mualbem khua a tun ciangin Mualbem khuazang mi tampi takin dawiphiat uh a, tual biakna tual mual sim loh inn kimah dawiphiat ding a banbanin kizom toto hi. Dawi kibia nuam nawn lo ahih manin dawiphiat ding ukpite le siampite thukim nawn lo a, pawlkhatte hausa zum innpi ah sam uh a, a neihsa um le belte laksakin a gam uh hi. Pawlkhatte dawi a biasak kik uh a, tua banah ukpite le siampite in Laipian Pau Cin Hau Mualbem khua ah a ten lai ding hi sa nawn loin Ukpua ah hawlkhiat dingin a vaihawm uh hi. Hih banga vaihawmna a om ciangin Mualbem khuasung a om Pasian thuzui inn 80te in Laipian Pau Cin Hau paipaina ka zui ding uh hi, a ci uh hi. Tua tham loin Mualbem gam sung veve phaipi ah khua i sat ding hi, a ci uh hi. Tua ciangin Laipian Pau Cin Hau in, pawlpite aw, lunghimawh kei un. Pasian in hong panpih ding hi. Kei hong heh kei peuh leng bangmah i ci kei ding hi, ci-in a nungzui pawlpite a hanthawn zaw hi. Ukpite tawh thu kineihna. Mualbem khua ah dawiphiat ding kizom toto a, Pasian thuzui mi hong pawlcing semsem hi. 1928 kum ciangin ukpite in Laipian Pau Cin Hau Ukpua ah a paikhiat nadingin thu a pia uh hi. Hih bang thu teng hong om ciangin Laimangpipa ahi Pu Hen Dam in a lunglenna la hih bangin a gen hi. Zin vannuai lian Sian Min Thang aw, luntawi lungzuang mual kal ding ci, phuh bang khosak nuam ing e. Lunmual kal ding seino gual aw, zan ciang ka zalmang hi hen aw, khun lan khang thei lo leng e. Hih bangin Mualbem khua mi inn 80te in Laipian Pau Cin Hau paipaina zui mawk le khuamite kiamkhin mang ding hi cih ukpite in mu ahih manin thu kikupna khat hong nei kik uh hi. Tua sungah u le nau tawh kizopna, ukpite saliang nekna, dawi biaknate phiat lo ding a, tua cih lo teng phiat thei ding hi cih thu hong om ciangin Pu Khual Suang in hih bangin la a phuak hi. Sian Mang Sin thu ka muan manin Pupa Lau Kha thelnah bang leng hen ci nge. Gamlui khau le daiteng pigua mun in na muang ta dih aw. Ahi zongin ukpite lungkim zo tuan loin Laipian Pau Cin Hau Tedim Vuandok zumah a khia uh hi. Hih munah upa pawlkhat le siampi pawlkhat in Laipian Pau Cin Hau a panpih uh a, Pasian deihna tawh gualzo uh hi. Tua lai-ah mapangpi ahi Pu Song Khua Hau in a nuai-a bangin la phuak hi. Sian Mang Sin thu ka muan man Dimtui tualah Vaimang kan kong hong ing e. Vaimang kan kong hong ing e, lunta pat bang sai ing e. Pu Khual Suang in zong Sian Mang Sin thun Dimtui tualah henkol na khai ding ci e. Sian Mang in gal pan en ta e, phialva bang lam kik ing e. A tawpna ah ukpite utmawk tuan loin tungsiah zumpi ahi Tedim Vuandok zum pan Falam Mangpi zum le Magui Commissioner zumpite ah kah toto in a khia uh hi. Ahi hangin Pasian in thukimpih lo ahih manin Laipian Pau Cin Hau in a thu zosuak toto hi. Tua hun laitakin Mualbem khua ah Pu Za Pau tapa Pu Do Thawng in ukpi sem a, Pu Pau Khua Kai in laisang a sem hi. Laisangpa Pu Pau Khua Kai in dawithoih sim a, a kong biangah aitheh in sawl a bang hi. Laipian Pau Cin Hau in a theih ciangin lungkim lo a, kei Pasian thu sungah hih bang a gamtat nading thu bangmah om lo hi, ci-in a sawlbante paihkhiatsak a, laisangpa Pu Pau Khua Kai thu a hilh hi. Laisangpa Pu Pau Khua Kai in zehphi hi, ci-in lungkim lo a, hausa zumah zulup in thu a bawl hi. Hausapa in dawithoihna a beiteng Laipian Pau Cin Hau liausak a, hausa dan ci-in zu bel khat le voktuk thum khat a gam hi. Hih bang thu teng hangin Laipian Pau Cin Hau in a nuai-a bangin la a phuak hi. Sian Mang hawmsiam lam bang tangsa, khanggawl bang khak tam ta e. A khak nuam in khak ve aw, Sian Mang tuang lam a khak zo mi om lo e. Zinleng nan le phungteng nan aw, a kopin puan bang thuang e. Sianmang hawmsiam lunglelh pal bang nang ing e, Zangzum tualah thang ing e. Siantong damsang mi za tam e, Kankong nuh sawl bang hi e. Kankong nuh sawl a bangte aw, Sianmang lung a tai lo e, ci-in la tawh na ciamteh hi.